Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu vücubi salati fi siyabi. Ve kavlillahi teala huzu zinetakum inde kulli mescidin. Ve men salla multahifen fi savbin vahidin. Şimdi bu namaz o'qishniki vojib ekanliginiki bobidir. Kimlarda? Ya'ni kim bilan namoz o'qish nimadir? Vojibdir. Mana buniki bobidir. Va yana Alloh taoloniki huzu zinatakum inda kulli masjidin degan Allohniki so'ziniki bobidir. Va yana bir kishiniki bobidirki, o'qidi, namoz o'qidi u odam yo'gilib bir kimda, yani bir kimda namoz yo'gilib namoz o'qiganniki bobidir bu deydi endi. Mana biz Allohning rahmati bilan hozir endi Kitabı Salat degan islom dinimizniki ikkinchi asos rukuni bo'lgan men mushunga kelgandik. Mana oldingi darsimizda buni bir dars o'qigan bo'ldik. Endi ikkinchisi bir bab tugagan bo'ldi buningda. Hozir endi ikkinchi babga keldik. Endi oldingi babning o'zida namozniki farz ekanliginiki shakli va kayfiyati qandoq bo'lgan degan mazmunda mana uni to'xtaldik. Imom Buxoriy oyat nimani hadisani bu to'g'riliq keltirdi. Ya'ni Miroj hadisi deb atildigan, Miroj va Isro hadisi deb atildigan buni deb dedi endi. Endi undan keyingi ikkinchi bobda namozniki qandoq farz bo'lishiniki iborat bo'lgan buni da to'xtalib, ikkinchi bobda endi namoz o'qishniki sharti bo'lgan kiyim bor. Mana kiyim bilan namoz o'qimasa u bo'lmaydi. Ya'ni kiyim bor degan, ya'ni o'rat joylarini yepishniki o'zi namozniki sirtidagi bir qancha nimalar bor, shart parchu boti. Uniki birsi qovun, ya'ni o'rat joyini, mayli er bo'lsin, ayol bo'lsin, o'rat deb berkitilgan joyniki o'zini meni kiyim kechakni kiyish yoki qandoq lekin bo'lmasa bir narsa yepish orqali u yerni nima qilish kerak, uni yepib namoz o'qish kerak. Mana bu o'rat joyini yepish orqali mana mushundaq qilishniki o'zi bu bir diniy masala. Ammo shu kiyimniki o'zini qaysi rangda kiydi, masalan qandoq kiyimni kiydi, bu nima u? Har bir kishiniki, musulmonniki o'ziniki shu yashayotgan shu muhiti borliqqa kelgan ashniki nimasi bilan bo'ladi, taqozosi bilan bo'ladi. Ya'ni odat bilan bo'ladi. Ya'ni bu urf odat, o'rat joyini boshqa yerdan yapgan shundoq kiyim ne endi yalaqi shaklni, rangi, har xil model, mana mushundoq kiyishniki o'zi bu nima u? Bu bir diniy masala bo'lmasa, bu bir milliy masala. Endi ayollarga qaragan vaqtda o'zida, erlarga qaragan vaqtda ayollarniki bir qadar sal murakkab bir masalaning o'zi, chunki ayollarniki badallarniki hammasi yuzi bilan shu olqon nimadan beg'ishdan boshqa joyniki va o'shaniki tahti bo'lgan shu joyniki boshqa hammasi nima o'rat. O'rat bo'lgandiki buni qarta ayollarniki o'rat bo'lishniki o'zi. Mana bu ayollarniki o'zi bak yalaqi muhim nima bo'lgan bo'lgandikin asos shu o'rat joylarini yeb qilishni iborat, eshilib qilishni iborat bo'lgan mushta narsa bo'lgan bo'lgandikin buni qarta andikin o'rat joylarining hammani mayli qandoq bir rangda, qandoq bir narsada kiyishdan iborat, uni qat'iy nazar uni yepish kerak. Mayli bir latada yapamdi, bir qog'oz yapamdi, bir yupurmoqda yapamdi yoki qandoq bir narsa yapsa, bu chang o'zida diniy tarafdan, ya'ni Alloh taolo o'rat joylarini yapdi deb hisoblaydi. Ammo u kiyimni qanday bir rangda kelgan bo'lsa, u chang o'zida bu uni nima u xoli. Ammo shu kelgan kiyimniki o'zi nima bo'lishi kerak? Bu yerda endi buni to'xtama kitob libos deb ayrim bir bab bor. Endi buningda u kiyimniki o'zi kangri bo'lishi kerak, qalin bo'lishi kerak. Er kishiniki masalan diqqatini qo'zg'amagandek bundoq bir rangda bo'lishi kerak degan e'tibor bilan andan buni qarta ikkinchi qatimda andan keyin qora rang yoki marang, a rang bo'lishi kerak deganidek uzun bo'lishi kerak deganidek mundaq narsa uniga ergishib keladi. Ana biz hozir endi namozniki muhim shartlaridanki birisi bo'lgan bu nima o'rat joylarini yepishdan iborat bo'lgan mushu bobga nima qildik keldik. Endi Imom Buxoriy namozniki qolgan shartlarini oldin ola demang. Endi bu bobniki o'zida namozniki farz bo'lganligini qandoq ekanligi birinchi bobda deb bo'lib, undan keyin namozniki muhim shartlarniki birisi bo'lgan kiyimning ustida nima qildi to'xtaldi. Chunki namozniki qandoq ekanligi bilan namoz o'qib bo'lish yoki boshqa ishlarni qilishdan tarat ep bo'ldi, tarat ep bo'lgandan keyin namoz o'qiydi. Namoz o'qishdan burun u odam mana u odamniki uchisidan ayrilmagan bir narsa bor. U nima? Kiyim. Mana kiyim bo'lgandan keyin kiyimniki shu o'rat joyini yepib, andan keyin namoz o'qiyman deb u joyga qaraydi, andan keyin badaniga zot qarab bo'ladi. Mana buni qartan badanning pokiz bo'lishiga yuqoridagi kitob bo'ldi deb o'tib ketdi. Shunga bu yerda kiyimni qolgan shartlarniki mana eng beshida keltirishning sababi shu, mana mushu. Endi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bu bobniki o'zida 3 mazmunni o'ttirib qo'ydi, 3 xil temini. Birisi kiyimlarda namoz o'qishligi vojib ekanligi, zodi mavzu mushu. Andan keyin ikkinchi bir mazmunni o'ttirib qo'ydi, Alloh taoloning so'zini akilib, "Xuzu zinatakum inda kulli masjidin" degan Allohning so'zining bobidir dedi. Ya'ni kiyimlarniki namoz o'qigan vaqtingizda o'rat joylarini yopadigan, kiyim bilan o'rat joyini yopadigan ishniki o'zi bu nima bilan sabit bo'lgan? Alloh taoloniki mushu Qur'oni Karimdagi "Xuzu zinatakum inda kulli masjidin" degan mush oyatlarni bo'lgan, sabit bo'lgan deydi. Shunga bu yerda bu oyat nima qilishi, bu aklish sababchi shu. Yana birisi ekan, "Xuzu zinatakum inda kulli masjidin" degan mush oyatniki oyat zinat degan gapniki o'zi bu yerda kim iroda qilinadi? Kim? Ya'ni tutuni sizlar sizniki zinatingni har qanday sayda qiladigan vaqtning o'zida, ya'ni namoz o'qiydigan cho'ng vaqtniki o'zida har qanday mana zinatingni tutinglar dedi. Bu yerda zinat degan gap nima? Zinat degan gap odamni go'zallashtiradigan narsa degan gap bo'ldi. Odamni go'zallashtiradigan narsa nima? Mana hamma odamga nisbatan o'rat degan joyniki o'zi nihoyat nima u? Mana bu yiliq sat odam hayo qiladigan ko'sa bundaq nima u narsa? Uni nima yapidi? Kim yapidi? Kim go'zallashtirdi? Kim go'zallashtirgandiki bu e'tibordan bu yerda nimani zikr qildi? Zinatdan iborat bo'lgan uniki sababini ziyo nima qilib o'chani o'zida uni zikr qilib, uniki yiliqi nimasi bo'lgan, musabbab bo'lgan nima u? Ya'ni kimni nima qilmoqchi o'chani o'zida mana shu uni iroda qilmoqchi. Ya'ni bu yerda endi zinatakum degan siyobakum degan gap cho'p bo'ludi demakchi. Endi kulli masjid. Bu yerda masjid degan nima degan gap? Endi masjidga ma yo'q, masjid biz o'qiyotgan urf odatga masjid degan gap emas. Bu sayda qildigan vaqtning o'zida. Ya'ni har qandoq har sayda qildigan vaqtning o'zida degan. Ya'ni bu yerda juz'ini zikr qilib, masalan kullini iroda qilgandan nimasidan bo'ladi? Qatoridan cho'p bo'ladi. Ya'ni har namoz o'qigan vaqt o'zida, har namoz o'qigan vaqtning o'zida sizlar bu sizniki zinatingdan iborat bo'lgan, men bu kiyimdagi o'zi nima qilinglar bu yerda, men uchun buni uchun tutinglar, buni ashtaq qilmasang uchun bo'lmaydi deydi. Yana birisi keladi ekan, "Xuzu zinatakum inda kulli masjidin" degan mushu yana bir nima bor? Mana bir hadis bor. Buni Imom Buxoriy uni bu kitobda rivoyat qilmay, Imom Muslim rivoyat qilgan. Shu hadisga ishorat qilib, u hadis nima degan? Mana jahiliyat davrining o'zida ayollar Baytullohni yalang'och tavob qiladi ekan. Yalang'och tavob qilgan vaqtning o'zida mana shu tövenki oyat, ya'ni "Xuzu zinatakum inda kulli masjidin" degan men mush oyat nima bo'lgan, sabitchu bo'lgan degan bir rivoyat bor. Shuni nima qildi bu yerda ishorat qilib, shunga "Xuzu zinatakum inda kulli masjidin" degan bu oyatni bu yerda shu deyotdi. Endi uchinchi mazmunning o'zi va man salla multahiban fi savbin vahid. Endi o'rat joyini yapqan vaqtning o'zida masalan bir kiyim bo'lamdi, ikki bu zodi ikki kiyim bo'lamdi, bizniki hozir davrdagi 3 xil mushundaq qat mushundaq kiyimni kiyish bilan bo'lamdi, bo'laverdi. Uniki eng adnasi nima? bir kiyimni kiyib bo'lsinmi, o'rat joyini nima qilish kerak, yepib mushtaqchi o'qishchi kerak degan men mush mazmunini nima qiladi, chiqaryapti. Chunki farz deb berkitilgan bo'lsa bir ishniki o'zi, shu ishniki eng tövni bo'lgan birni qilsa u chog'da nima bo'ladi, farz ado topadi. Mana yuqorqi masalan tahorat elish va undan boshqa farz bo'lgan ahkomlarga qarasak, mana tahorat elish vaqtimizda bir qator farz. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo ig'silu vujuhakum dedi. Yuzingni yuvinglar degan, yuzing yuv degan gap u yerda nemisi yo'q, u yerda 2 qator yo 3 qator yuvinglar degan gapchi yo'q. Buni qarta Qur'oni Karimdagi, ya'ni yuvinglar degan gapniki o'zi Allohniki murodi mush bir qator yuzsan bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom o'zining so'zi va amaliyati orqali nima qilib berdi, buni bayon qilib berdi. Bayon qilib bergandan keyin uni deyki 3 qator yuvishniki o'zi, nima Payg'ambar alayhisalom 2 qator yuvdi, 3 qator yuvdi dedi. Bu nima Payg'ambar alayhisalomniki bu sunnatga asosan bu sunnat deymiz. Ya'ni mayadamdi sizlar har namoz o'qigan vaqtning o'zida sizlarniki kiyimingni tutinglar degani, ya'ni bir kiyimni kiyaysizmi, bir qat kiyimni kiyaysizmi, u chog'ning o'zida bu o'rat joyini yepishni iborat bo'lgan, mana bu oyatdagi farzni iborat bo'lgan farz bu yerda nima chiqadi? Vujudga shu chiqadi, shu demakchi. Ana dekin, undan keyin 2 qat yoki 2 qo'r yoki 3 qo'r masalan kiyim kiyyapti, u chog'ning o'zida o'ziniki nemisi bu yaxshi ham sunnat, o'ziniki urf odatidagi va o'ziniki boy yoki kambag'allikqa qarab berkitilgan nima u ish ham tuvan kelsin, biz mush mazmunni chu bildirdi. Va zikr qilindi Salmat ibn Akva radhiyallohu ta'ala anhudan shunda debki, jazban payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dedi: Yazurruhu walau bi shawkatin deb payg'ambar alayhissalatu vassalam men mushtah nima qildi dedi deydi. Endi bu isnati badur nazar va deb shon Imom Buxoriy rahmatullohi alayh va yuzkaru deb majhul keltirishning o'zi ya tamriz kesa tamriz siyg'a deydi. Mushu Imom Buxoriyniki mushu shu ta'liq mushu bobda keyin keltirilgan ta'liq hadislari bor. Shu hadislarning o'zida masalan qola degan bo'lsa, o'cha sayning o'rnida deydi. Masalan qolan va zakara masalan tavus yoki falon degan bo'lsa, bu sayning o'rnida berkitiladi. Ammo buni tamriz siyg'isi deyilgan bo'lsa, masalan falon odamdan Ibn Musayyab mundaq zikr qilinadi, mundaq deyiladi, mundaq rivoyat qilinadi deb majhul siyg'ini aytgan vaqt o'zida bu sahih emas. Bu hadisniki sanadi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi shartiga tushmagan ekan. Shumi tamriz keltirdi deb nima qilamiz, buni bilamiz. Bu buni unutilib qolmasligi kerak. Shu har tarjim bobda mushtaq majhul keldimi yoki ma'lum keldimi, bu orqali buni shu berkitiladi. Shu İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bu yerda yuzkaru degan gapniki nima uchun yuzkaru deganniki ustida to'xtalish sababini nima qilish uchun pisnadi nadarun degani shu. Men bu hadisniki o'zini Salmat ibn Akvaniki rivoyat qilgan bu hadisniki isnodida, ya'ni raviylarda Salmat ibn Akvadan tortib meniki vaqtim kelishi bir qancha odam bo'ladi. Bu odamlarning o'zida san'atda nazar bor. Ya'ni san'atniki raviylarniki o'zi nima bor? San'atda nazar borki, uni qarab qo'yish bor. Ya'ni bir chatoq yeri bor. Ya'ni degandek yoki majhul u odamning o'zi yoki nima deydi masalan hadis qabul qilmaydigan odam yoki bo'lmaydi toz obdan odam emas, majhul odam deb qo'ydi. Ya'ni demak shu nima degan gap? Ya'ni bu odamniki ozroq bo'lsa munda yolg'on gap qo'ydigan yoki unutilib qoladigan munda bir ish bor. Yoki bo'lmaydi e'tiqodi tarafdan yo tashayyu, ya'ni shialik yo falon nima bor. Men bu e'tiborda buni bilib o'lmalimiz, bunda bir hadisni bilan nima qilmaydigan ish bor, qabul qilmaydigan ish bor, ya'ni mush tarafdan shu deydi. Balkim bu hadisniki o'zini mana shunga ishorat qilish uchun ishorat qilgan bo'lishi mumkin endi. Endi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi hadisniki o'zidagi Tarixul Kabir deydigan mushta bir kitobi bor. Undan boshqa Abu Davud qatorliq bir qancha olim rivoyat qilibdi. Shu hadisniki sanadi bor endi. Shu sanatda ishta nazar bor, shu deydi. Endi Salmat ibn Akva de rivoyat qilib shundagi payg'ambar bu odamga mana deb ekan. Salmat ibn Akva roziyallohu taoloning o'zi asli ovchi ekan. Ya'ni o ovlaydigan işte bir odam ekan. Oğluğa vaqt o'zida payg'ambar so'rayotgan. Ya Rasululloh, men mushta o'g'layman, o'g'li degan gap mundaq gap emas, yugurdi bu odam, shu o'q etib shu nada o'zi yugurib, usta odam bu. Shuna bu odam mushtaq qilaman. U chog'imizda men bir kiyim bilan minib qolaman, buni qandoq qilaman degan vaqt o'zida payg'ambar alayhissalom mana zurrahu. Sen shu vaqt o'zida bir kiyimni, ya'ni bir qo'l, bir parcha kiyimni mushtaq kiygan vaqt o'zida sen bu kiyimning o'zi tugma bilan tik. Va agar chandiki u tikan bilan bo'lsinmi degan shu gapni cho'q qilib ekan. Bu yerda endi zarra yazuru degan bu tugma degan gap, zarru zur degan tugma. Zarra yazuru tugma tikdi, ya'ni ikki tarafning o'zini bundoq chaplab, tugma bilan bundoq nima qilib, bundoq qilib, va agar chandiki u narsaning o'zi u bo'lmasa, tikan bilan bo'lsinmi, shu kiyimning o'zini mushtaq nima qildi deydi. Endi hammamizga ma'lum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin devri, yani 1400 oldida hozirgidek unda kiyim taraqqiy qilib, modellashib, har fasl, har nima qarab bir odamniki 5-6, hatto 10-15, 20 mundaq qatordan unda kiyim kiyadigan bundaq bir odatchu yo'qdi. Ular qandaqdi? Bir kiyimda masalan izor degan, ya'ni to'piga mundaq qilib, bunda opirib yo'gapla mundaq qiladigan, unidagi ustidagi narsa qamis deydi. Ya'ni qamis. Qamisiga yo'g'on latdan apirib yotgandek apirib ikki taraf mundaq qilib, mundaq kiyadigan bir odatchu batdi. Ham uning ustiga undaq emas, bir parcha yo'g'on shu elaki nimadek palazdak işte bir latdan elib la apirib işte yo'gaydigan işte ishi bor ekan. Ya'ni unda kiyim mashinchimi yo'q, oz. Unda avvalgi o'rajani yopib mushtaq qilgan shu ba'zi apirib qilgan ko'ramiz endi. Ya'ni shu vaqt o'zida shu holat kiyim ekan, shu payg'ambar bu Salamat Akvaniki o'zini sen mushu nima qilgan shu tugma kirib, uni shu atrofida bundoq nima bo'lgan bo'lsa, buni o'ritingni eshitib qolmaslik uchun mushtaq nima qilgan magan vaqtning o'zida buni mushtaq tugmalab tik va agarcha tugma bo'lmasimi, o'sha o'zida iladigan bundoq bir tugma bo'lmasa, tikanni opirib tikib mushtaqchu qilib qo'y deb payg'ambar mushtaqchu degan deydi. Unda keyin mana o'ra joyiniki yepishniki o'zi mana bir narsani qo'ysa, jazman eshitib qolmag'idek shaklda nima qilish kerak ekan, kiyimni kiyish kerak. Yana zikr qilindi, yana bir odamniki, bir odamniki o'qan edi u odam. Anda bir kiyimdiki cima qildi u odam shu kiyimda. Shu kiyimda mana madamiki ko'migan bo'lsa u odam nimani mana aziyatini, paskinni. Mana paskin narsaniki o'zini men u odam ko'migan bo'lsa, shu cima qilgan kiyimniki o'zida namoz o'qishchi bo'ladi. Mana shunichu nima qilindi, yana zikrchu qilindi. Endi bu hadisni Maymuna radhiyallohu taolo nima? Ummu Habiba Muaviya radhiyallohu taolo anha anhu shu o'ziniki nimasi bo'lgan Maymunadan işte nima qildi ekan, unidanchu so'raydi ekan. Bu yoki Abu Sufyan Muaviya o'ziniki singlisi bo'lgan Ummu Habibidan so'raydi ekan. Bu so'rg'an vaqt o'zida Muaviya Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi jinsiy munosabat ayolina jinsiy munosabat qilgan kiyim bilan mana mushundoq namoz o'qimdi degan vaqtimizda Ummu Habiba roziyallohu taolo anhu qachoniki shu kiyimning o'zida paskin narsa, ya'ni mani deganda meni yuqib qolgan vaqt o'zida u kiyim bilan nima qildi, namoz o'qiydi deb men mush gapni shu deydi ekan. Shuni nima qilmoqchi, ishoratchi qilmoqchi endi. Yana buyurdi Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam shuki tavob qilmag'ay meni nimani Beytullahni nima yang'ash. Yang'ash odamniki o'zi meni Beytullahni tavob qilmasin deb meni Abu Bakr roziyallohu taolo anhu Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam hijratniki 9-yili yoki 8-yili 9-yili Abu Bakr roziyallohu taolo anhuni meni hajniki meni imoma qilib Makkagacha evatgan. Shu vaqtning o'zida Payg'ambar alayhissalatu vassalom shu Abu Bakrga sen yetkazib qo'y bu jin odamlarniki o'ziga. Buningdan keyin ma Baytullohni yalang'och tavob qilgan odamchu qilmasin. Bu tugidi endi. Sizlarniki jahiliyat davrining o'zida uning shunday odat bor. Biz endi Baytullohga tavob qilamiz deb mushundaq kelganning o'zimiz tövbe qildik degan gap, Allohning huzuriga keldik degan gap, Allohning huzuriga keldik degan gapniki o'zidan biz ma gunoh ma'siyat ish qilgan ma kiyim bilan biz unda tavob qilsak bo'lmaydi deb bu johil arablarniki o'zi shu vaqt o'zida butun kiyimni selib, mayli er olsun ayol yalang'och ashundoq tavob qilgan odati bor ekan. Chunki kimda biz harom, xato, gunoh ishni qilib qo'ydik. U paskin bo'lgandan keyin buni tavob qilsak bo'lmaydi deb shundoq qildi ekan. Shu vaqt o'zida Abu Bakr roziyallohu taoloning keyin hijratniki 9-yilniki o'zida mana hajniki o'ziga amr qilib, mush buyruqni qilib evatidi. Shunidiki umumiylik bu ish to'xtaydi. Undiki 10-yil payg'ambar andiki hajjatul vidodan iborat bo'lgan bu hajni cho'q qildi. Mana bu shu vaqtning o'zida mana bu Abu Bakr roziyallohu taologa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima qilgan degandi deydi. Ya'ni demak Baytullohning o'zini payg'ambar mana yalang'och tavob qilishda nima qilibdi? To'sibdi. Chunki Baytulloh tavob qildi degan gap namoz o'qidi degan gap ibodat. Mushu ibodat bo'lgandan keyin ibodatni yalang'och qilishni to'sqandan keyin shu hajniki tavobning o'zini demak namoz unidan sal muhim. Unda bo'lgandan keyin namozning o'zini yalang'och o'qish cho'q qat'iy nima qilmaydi, bo'lmaydi. Demakchi endi buni tahlil qilmay, buni munosib mushadin chiqadi bo'lmasa Baytullohga yalang'och tavob qilishi to'sishniki aloqasi kim bilan namoz o'qishning bir farqi bor. Buni salat to'sa, u degan haj to'sa desa meni aloqa mushadin nima qiladi? Chiqadi endi. Shunga İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu yilgi tarjimatul bobniki o'zida ta'liq qilib bundan zikr qilishligi sababi men mushu endi. Shu yilniki o'zida bu yildan boshlab endi mushrik, shundan yalang'och odamning o'zi tavob qilishga bo'lmaydi deb nima qilgan buyruq qilgan. 351-hadis. Dedi İmam Buxoriy bu yerda endi qolada deb o'qiymiz. Qola haddasana Musa İsmail deb buning ma'nosi boshda aytamiz. Iboratning o'qigan vaqtni o'zidami qola haddasana Musa ibn İsmail deymiz. Chunki İmam Buxoriy bu kitobni bizga yozib yozdi. Biz bu yerdan kitobni o'qidik. O'qigandagi go'yo İmam Buxoriy bizga shu degandek bo'ldi. Ya'ni İmam Buxoriy bizning ustozimiz. Dakcho ya'ni shogird ustozdek İmam Buxoriy bizga deb bergandek bo'ldi. Shu bu yerda ma yozilmismi yana oldin qatimlash qator deyildi. Shu vaqtning o'zida qola deydigan nima bor? Boshda odatchi bor. Dedi İmam Buxoriy hadis bayon qilib bizga Musa ibn İsmoil dedi Musa. Hadis bayon qilib bizga Yazid ibn İbrahim bu adam bo'lsa Muhammaddan, Muhammad bo'lsa Ummu Atiyadan. Dedi Ummu Atiya buyurulduq biz shuki chiqolmaymiz biz hez ayollarni mana ikki bayram kuni hez kirib qolgan ayollarning o'zi o'ziniki uydan namoz o'qiydigan yerga chiqinglar deb buyurildik. Va xudur egillarini va xudurda turadigan ashundoq ikki uyninki ikki uyning ichida turadigan ashundoq qiz bolalar bor. Mana ang tegmagan, bak nima saqlaydigan, ching saqlaydigan ashundoq bir odat bor. Shu arabning johil davrining o'zida bor. Ashundoq odat bor. Katta qiz bolani uyniki bir uy normal uy emas, uyning ikki uyda bir uy yasab shu saqlaydigan odat bor ekan. Shu buniki bu yilgi mushu odatga asosan mushundoq yilgi o'ziniki g'ayrat va kullashdan iborat bo'lgan ching. Ching bularniki. Shu hozirmi bularni har kuz qiz bolalarniki ayollarning gapini qilmaydi ekan o'tirdimi. Ikki, ya'ni bir odam bir so'rasa o'g'lim qancha deb so'raydi ekan, ammo qizim qancha deb o'tirib so'rashmaydi ekan. Chunki pek ig'ir oladi ekan bular. Ya'ni shundoq saqlaydigan qiz bolalarniki o'zinimi bu yuqorida o'tib ketdi bir qancha yerda. Shuning uchun ikki bayram namoz o'qigan vaqtning o'zida shuni achqinglar deb biz nima qildik? Buyurildik. Kim buyurdi? Payg'ambar buyurdi endi. Shuning bilan hozir o'ldilar bu qiz bolalar, mana bu hez odat kirib qolgan ayollarniki o'zi musulmonlarniki jamoatiga va ularniki da'vatiga. Mana musulmonlarniki to'plashgan birlikka kelgan bir jamoat bir shakl bor. Mana bu odat ko'rgan va uyning ichilik saqlayotgan qizlarniki o'zim bu yerda qilib qolishi bo'lmaydi. Chunki jamoatning ichida turish, u namoz o'qish va hokazo ishniki o'zi qilmasimi, masalan odat ko'rgan ayolning o'zi jamoat musulmonlarniki jamoatining ichida turish bu nima u muhim. Musulmonlarniki jamoat kollektiv birlashgan shundoq bir umumiy narsaning ichida sirti qilib qolish shu bo'lmaydi. Shu bu kishiniki hozirgi davrda bo'lgan bu xil tushuncha tuvan bo'lgandan keyin Mana bu musulmonlarniki yana bir eng ya'ni kamtuk ishlarniki birisi mana jamoat birlashmaslik, jamoatlashish, mundaq to'plashish, kollektivlashish va birlashishdan iborat bo'lgan bir ongniki bizniki Uyg'urniki o'zida nima u tuvan. Bunda bir odat yo'q, chunki mustamlika o'zi yashayotganligi bo'lib parchalashni asos qiladi. Birlikka kelmaslikni davomli parchalab, bo'lib, ayrim-ayrim qilib, sinib qilib, u sinib, buchi, buchi qilib, mushta yashashniki, o'zini yashashniki, o'zini nima qiladi bular? Buni yaxshi ko'rdi. Chunki boshqarishga nima aptik. Agar birlashib qolsa, chatoq chiqadi deb. Ammo islom dinimiz uchun undaq qilmaydi, uni uchun buyurmaydi. Har qanday vaqtingiz nima qilinglar, birlashinglar, jamoatning ichida turinglar, hazgir sirtning uchun qilib qolmanglar deb. Hattoki ikki bayram namozining o'zidami? Ikki bayram namozining o'zidami? Shu to'plashgan shu jamoatning ichida mana namoz o'qimasimi shundoq odat ko'rgan ayollar va qizlarni o'sha saqlasanmi bu yerda chiqinglar deb buyurdi payg'ambar. Pek muhim. Shuningdek musulmonlarniki da'vatlariga. Musulmonlar men jamoat to'plashib da'vat ishlari bo'ladi. Masalan, salat istisqo yoki muhim faoliyat va hokazo narsaga buni nima qildi? Ular chiqib shu hozir bo'ldi deydi. Endi bu odat ko'rgan ayollarniki o'zi mana chiqdi degandan keyin odat ko'rgan ayol namoz o'qimdi, bu namoz o'qimaydi desa, bu yer degan gap. Va betaraf bo'ldi odat ko'rgan ayollar, mana u ayollarniki unda degan zimirning o'zi ba'zi rivoyatda an musallahum deb hum deb muzakkar er kishilik yanidi. Mana betaraf bo'ldi u chog'ning o'zida ayollar odat ko'rgan ayollar u er kishilarniki namoz o'qishidan, namoz o'qiydigan joyidan. O'sha to'g'ri keladi. Endi mana yerda hunna deb ketdi mana nusxaning o'zida, ma rivoyatda. Ya'ni betaraf bo'ldi odat ko'rgan ayollar, odat ko'rmagan ayollarniki namoz o'qiydigan joyidan cho'p betaraf bo'ldi. Ya'ni odat ko'rmagan ayollar namoz o'qiydi, u yerga cho'k kelmaydi odat ko'rgan ayollar. Deb hunnaniki zimiri mana odat ko'rmagan ayollarga nima qildi, yonidi. Degandagi dedi bir ayol, ya Rasululloh, bizniki birimiz yo'q, u birimizga julbab yo'q. Yani yepinip sırtqı chiqadi desak, unda bir kiyimchu yo'q. Degandagi qandoq qilamiz dedi. Bu rivoyat har xil rivoyat qilindi. Degandagi dedi payg'ambar litul bis. Li degani nima? Amr ba'lam. Ya'ni amr ba'lam degan lamba nima amir degan nima bo'ladi, gap bo'ladi. Unda avvalkin kaydusun shu julbabi yo'q bo'lgan yepinjoq yepilib bosh ko'z bilan otadigan bunda bir kim yo'q bo'lgan bo'lsa, mana u narsani shu kaydusun u ya'ni julbabniki egisi. Ya'ni julbab va ayolning o'zi uni shu kaydusun. Ya'ni yo'g'on bo'ladi julbabning o'zi. Unda bo'lgan ekan uni yoki ikkisi shu bir yo'girib mundaq bir chiqsin yoki agar ush bo'lgan bo'lsa, u chog'da istori shu oriyatga shu berib tursin. Mana o'ziniki hamrosi uni kaydusun, o'ziniki ba julbabi de. Müştahçı qilib shu bo'lmasimi, men oriyatga ilib bo'lsa nima qilsin, chiqsinki, har kun jamoatul musliminda qilib qolmasin deb mushtahçı dedi payg'ambar. Endi bu yerda hozir deganimizdek jamoatul musliminda qilib qolgan vaqti o'zida shaytonlashidi. Shu payg'ambar alayhissalatu vassalomniki hadisidan bir odam yolg'iz qilib qoladigan davzaqdan yolg'iz qilib qoladi. Ya'ni shuningdek payg'ambar alayhissalomniki hadisidan Allohniki yordami jamoatga bo'ladi deb bor, shaxsiyga bo'lmaydi deb bor. Yadullohi ma'al jamoa. Allohniki yordami jamoatga bo'ladi. Hargiz shaxsiyga cho'p bo'lmaydi deb nima bor? Hadis cho'p bor. Shunga men Allohniki mushundaq yordamlar har xil tarafga kelgan bo'lgandan keyin bundoq vaqtning o'zida men bu ayollar u yerda qilib qolmasin. Odat ko'rgan bunda bir ayollar jamoatning ichida shu tursin deb mushtaqchi dedi deydi. Ya'ni demak, men mushu hadisdagi o'zidami, mana kim yo'q vaqtning o'zida bir yerdan oriyatga ep bo'lsa, shundaq nima qilishga payg'ambar alayhissalom nima qilgan buyurgandi demak, men o'rat joylarniki yepishniki o'zi men mushu payg'ambar alayhissalom hadisiga asosan nima u muhim, ya'ni farz deydi endi. Uchinchi bab babu aqdil izori alal qafa fi salati. Bu izarni chigishniki babudur, oq tarafga, oq tarafdan chigishniki babudur. Nada? Namozda. Ya'ni namoz o'qigan vaqtning o'zida. Endi bu yerda hozir deganimizdek izor va qamisdan iborat bo'lgan ikki kiyim bor. Izor degan hozirgi mana shu Sharq Janubiy Osiyodagi davlatda mudaq past tarafga latni olib mundoq mundoq kiyib olgan kiyimning o'zi izor bo'ladi. Ma qamis degan u ustiga kiyib olgan ashta bir lat bor, mundoq mundoq kiyib olgan. Buni qamis deydi. Ya'ni qandoq qiladi? U chog'imizda izor hamda u chog'imizda yo'g'on o'xshaydi hamda yo'g'on bir lat ekan. Shu chog'imizda bir odam namoz o'qimoqchi bo'lsa, bu izorning o'zini mundoq mundoq qilmay, ma gardinda mundoq chigib, mundoq ikki tarafini mundoq jipda bo'lamdi, ya'ni bo'lam chigib, mundoq nima qilsin, o'qisin. Mana mushuning nimasi u babi deydi. Endi hozirgi bizniki davrimizda bo'libmi, bizniki Uyg'urlarda bundaq bir kiyim kiyish odatchi yo'q. Bizda bunda bir odat yo'q. Sharq, Janubiy Osiyo, Yaman bundaq bir odamlarning kiyim kiyish bundoq bundoq nimamizchu yo'q. Bizniki ayrim bir nimamiz bor, Uyg'urlarga xos bundaq bir kiyimchu bor. Bu 1400 oldida bizning Uyg'urlar qandoq ketdi, bizga u kiyim kechak nima u noma'lum. Ammo tarixiy shu qizilgan mushu narsa qaragan vaqt o'zida bu bizniki shu vaqtniki o'zidimi, ya'ni 1400 oldidimi kiyim kechak shaharning o'zida, kiyim kechak kiyishniki o'zida shaharlashgan, madiylashgan bir millat ekanligi nima qilindi deyiladi. Endi shuni qarab, ha, shundoq kiyim kiygan to'n ayollarniki shundoq palton, shundoq uzun, shundoq kiyim kiygan, shundoq rasm, shundoq bir narsa shu ko'rildi endi. Endi arablarda shundoq kiyadigan gap. O dedi Abu Azim Səhlidən rivayet qilib, namaz oxudular bu adamlar, yəni sahabeler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilan birlə namaz oxudu. Mana ular özünüki iştalları çıxan holatda özünüki gədəllərə. Özünün gədəllərə yoğun latdı ya bu hem de. Yəni izar, hem tövəngi deydi, hem qəmisnima yoğun bo'lib qolsa izar deydi ekan hem de bu iş. Təktini yapqan deyken. Şununla bula atik, yani atik degan kendiga pattan degan gap, pattan bundoq chigib lan, bundoq kiyib nima qoldi, mushtaqchu namozchi o'qigan. Unda bo'lgan ekan, agar bir odam yoki bir kishilarning o'zi yo bir millat mushtaq bir odat bo'lgan bo'lsa, namoz o'qigan vaqtingizda, bundoq boshqa vaqtda bundoq bo'lgan bo'lsa, namoz o'qiganda chigibchu nima qilish kerak, o'qishchu kerak. Agar namoz o'qimay qilib olmagan bo'lsa, o'chog'ingiz tushib ketib, u kiyim o'rachang bo'lib qolgan gap, oshkor bo'lib qolgan gap. Dedi İmam Buxoriy hadis bayon qilishga Ahmad ibn Yunus dedi Ahmad hadis bayon qilishga Asim ibn Muhammad dedi Asim hadis bayon qildi mana Vaqid ibn Muhammad bu kishi bo'lsa Muhammad Munkadirdi dedi Muhammad namoz o'qidi Jabir roziyallohu taolo anhu izorda ki jazman chigib olgan edi bu Jabir bu kiyimniki izorniki o'zini o'ziniki oq tarafidan qapa deb mana shu oq tarafda gadan, ya'ni o'ziniki beshning oqisidan, ya'ni gadindan mushtaq nima qilibdi, ashadi chigib o'tdi. Valki bu Jabir roziyallohu taolo kiyimlari men quyulg'uchidir nimaga kim asqishgan. Mishjab degan, mishjab degan gapniki o'zi to'pida bir pastda bir qancha puti bor. Man to'pida bundoq marki chigilgan, chigib bundoq qilgan narsaning o'zini arabchada mishjab deydi ekan. Biz nima deymiz, u kim asquch deymiz ya'ni. Uni bir qancha put bo'ladi, to'pini bundoq qilib. Shu yerga esiqib qolgan kiyimi ya esiqib turdi, ammo bir kiyim bilan namoz o'qibdi. Bir kiyim bilan. O'qigandan keyin hozir ham kiyimniki dars bak nima bo'lib ketdi-ku hozir. O ikki kosar deymiz, kaltishdan deymiz, u deymiz, buni deymiz, har xil. Endi u chog'imizda kaltishdan nima yo'q o'xshaydi, ham shundoq bir nima qilib, shuning bilan jazman bu shuning bilan dedi bu Jabirga bir dugchadi. Tusalli fi izarin vahidin. Sen bir ishtonni namoz o'qimsan, qolgan kiyim oyatda tursa, nima uchun bu ikki kiyim bilan namoz o'qimaysan debdi. Degan vaqt o'zida dedi Jabir, innama sanatu zalika. Gap shunga emasdir, qildima bu ishni. Ya'ni bir kiyimda, bir qur kiyimda namoz o'qishni bu ishni chu men qildim. Nima ish qilgan? Li yarani ahmaqu misl zalik. Meni sendek ahmaq adam, san o'xshagan ahmaq ko'rsin deb men desam unmaydi, men o'zim amin yetib ko'rsatib, men mushtaq qilsam ani unaysan, shu sendek ahmaq adam ko'rsin deb mushtaq bir qur kiyim bilan mushtaq namozchi o'qidi. Nima ish qilgan? Va yuna kana lahu sawbani ala ahdin nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bizniki qaysimizga bo'lgan shu qaysimizga ikki kiyim bo'lgan payg'ambarimiz zamonida. Payg'ambarimiz zamonida bizning qaysimiz ikki kiyim bo'lgan? Mana uni shu keydisi yo'q, yaydisi yo'q, shundoq shundoq kambag'allik holatda yashagan. Shu vaqtning o'zida ularniki ko'pinisi qandoq qildi? Bir kiyim bilan namozchi o'qiydi. Bu durust. Men mushuni uqtirish uchun Desemmi bo'ladi. Men mushu uqtirish uchun mushundoq bir kiyimda nima qildim, namoz o'qidim deb meni Jabir roziyallohu taoloning mushtaqchu degan. Meni bu shu deganga asosan, ya'ni bir qur kiyim bilan namoz o'qisaqmichu bo'ladi ekan. U kiyimning o'zi nima bo'ladi? Hamda arablarning shu vaqtning o'zida kelgan kiyim kangri, uzun, bundoq bo'lgandan keyin o'rat joyini nima qiladigan gap, u yopadigan gap. Ham u kiyimning o'zi hozirgi davringizda unda taraqqiy qilib, nipizlashib, bunda inchki emas. U chog'imizda qanday qiladi ana? Shu yungdan, shu yer paxtadan olib borib shu oqqandagi qilin bundoq bo'lgan gap. Hozirgi davrning o'zida bir qur kiyimniki o'zi hozir raxti bir qur kiyim desa, u o'zga o'xshamaydigan burungi shu bor. Bir qur kiyimni qilib qolsa, hozirgi davrning o'zida masalan ikki tarafda ish kiyim kiymasa, hamma narsa ushqib qolgan ish bor. Bu endi nima degan gap bu? U vaqtning o'ziga ahvolini qaraymiz. Endi payg'ambar mushtaq davri mushtaq bir qur kiyimni kiyib keldi deb hozirgi davrning o'zida masalan doki kiyim bormi, bizniki oq kiyimlar masalan, bo'libmi haramga hajga borgan vaqtimizda kuyilib qolgan ba'zi odamlarniki ishi ko'sar kelmang. Bo'lib tarat olgandan keyin u birdan chiqqandan keyin nima deb shu yo'llik tegib boshqa bo'lib qolgan ish bor. Bu kiyim bilan bizniki hozirgi davrimizda bu kiyim nima qilmaydi, o'xshamaydi. Ya'ni hozir deganimizdek u degan kiyim qilin, jungdan, masalan paxtadan, paxtaning o'zi to'qqa vaqti o'zida mana shang deytoq bizniki kichik vaqtning o'zida shundoq qilinti, uni supi deytoq, uni nip ya chiroyli sifat qiladigan. U kiyim endi. Hozirgi kiyim nima? Zavodda buni inchikiltib taxim qilgan bu kiyimchu emas. Endi payg'ambar shundoq qilgan deb, unda o'qisa kiyim kiyishlik maqsad nima? O'rat joyini yepish. Endi u kiyim kiydi deb o'rat joyini yopolmasa, bu qanday bo'ladi? U kiyim kiymaganlik bo'ladi. Hozir undaq qilgan odam yo'q. Ammo ba'zi endi ba'zi kishilarimizning o'zi oq kiyimni ep berib, bo'lib texi haramga bordi deb hurmatlab, nihoyatda nima qilib, ammo ishi ko'sar kelmaydigan o'rat joylari mushta millimetrlab uqilib qolgan ish bor endi. Ya shamol kelib nima qilsa uqilib qolgan, buyilib qolgan yoki ta bu kiyim kiyishdan iborat bo'lgan shar'iy tarafdagi berkitilgan kiyimniki nemisiga tushmaydi, u buyurgan shakliga tushmaydi u. Bu yerda shar'iy tarafdan bo'lgan kiyim kiyish nemisi o'rat joyini yepish. Yepish deganga ikkinchi bir odam ko'rib qolmasin degan gap. Ko'rib qolmasin deb texim deb biz uning o'zi ta kim kim meni men deb o'qib tursa, kim kelganda xulamda men bo'lman. 353 hadis. Dedi İmam Buxoriy hadis bayon qilibizga Mutarrab Abu Mus'ab dedi u Mutarrib hadis bayon qilibizga Abdurrahman Abil Mavali Muhammad ibn Munkadirdan dedi Muhammad ko'rdimi Jabir roziyallohu taoloning Jabir ibn Abdulloh roziyallohu taoloning namoz o'qiyotdi bir kiyimda. Va dedi Jabir ko'rdimi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qigan edi, bir kiyim namoz o'qigan edi. Mushni ko'rgan deb, shunga mashtaq bir kiyimda nima qildim? Namoz o'qidim deb mushtaq degan. Ya'ni demak, ash Qur'oni Karimda xuzu zinatakum inda kulli masjidi degan gap, bir qur kiyimni kiysingizmi, u chog'ning o'zida o'rat joylaringizni yapqancha bo'lasiz. Degan ne bo'ladi? Mana mushunga sabit bo'ldi deb payg'ambar sallam bir qur kiyim bu buni shu ifodalab beribdi, amalda ko'rsatib beribdi ekan. Andan keyin sahobalar qanday qilgan? Payg'ambar sallam qanday shuni qilaman deb boshqalarga mushtaq ko'rsataman deb mushtaq cho'q qilgan. Men mushundaq dinimiz, men mushtaq cho'q kelgan. Kunimizga kelguncha. Babu salati fi sabul vahidi multahiban bihi. Bu namoz o'qishniki babudur bir kiyimda mana yurgan holatda u odam shu kiyim bilan, shu kiyim bilan bir kiyim bilan bir odam yugurib namoz o'qishi kerak deydi. Endi kim ashta yo'g'on qolgan vaqt o'zida mush palozdak uchun mushtaqlik qilmay, uni qanday mutaq eshitib qilsa, u chog'da o'rat joyi oshkor qoldi. Unidan qanday qildi, uni saqlanish uchun yugurib ikki tarafga mushtaq bog'lab, mushtaq namoz o'qishi kerak. Bu yerda asos maqsad o'rat joyini yepishdan iborat bo'lgan nima bo'lgan bo'ladi, ish bo'lgan bo'ladi. Endi o'rat joyini yepish degan har xil shaklda bo'ladi. Yo'g'on kim keladi, yo'gash kerak. Mana 2-3 qur kiyim bo'lgan bo'lsa, bir qur kiyim kelsin, u chog'da yepiladi, bu joiz. Eng uning yaxshisi nima? 2-3 qur bo'lsin. Demak, mundaq bir imkon bo'lsa, boy bo'lsa, undan keyin 2 qur kiyimni 3 qur kiyim kelsin. Bu texmini bo'lgan bo'ladi, obdan cho'q bo'lgan bo'ladi. Dedi Zuhri yüzün hadisi da, yani bu İmam Zuhri'ninki başka bir nemisi var, uzun hadisi var. Salim ibn Abdullah'dan rivayet qilgan. El multahib mutavashshihdur deydi. Multahib degan iltahaba yaltahibu iltihaban. Lihab de, lihab degan nima? Ne? Arapçada yotqan degan gap. Ya'ni yotqan yotqan qilguvchi degan gap. Ya'ni yotqandek yo'g'on latni o'zini opirib o'zi yo'giguchi. Ya'ni mutavashshih degan vishah deydi ana atrofini bundoq yo'gab akirib buni atrofiga bundoq bir narsa cho'risiga opirib uni chiroyli bundoq qilgan narsani o'zi nima deydi uni vishah. Ya'ni kiyimniki o'zini multahib degan vishahdek shundoq bir narsa o'zining kiyimniki butun badanining atrofiga yo'gab mushtaq qilgan o'zi shu dedi. Mana bu mutavashshih degan muxolifdir u odamniki ikki tarbininki o'ttirisida o'ziniki gadinniki ikki muyrisiniki nemasidiki ustidiki. O'ziniki muyrisining ustidiki ikki taraf bor. Mana ma muyri ma bilan ma tarafni ma taraf ma tarafga mani ma tarafga qiladi. Bunda yo'gab qilishniki o'zi nima u? Mana iltihob, ya'ni mutavashshih deymiz deydi. Bu nima deydi andan keyin? Bu ihtimoldir, yo'gilishdir o'ziniki muyrisiga, ikki muyrisiga. Mana bu muyri mavi o'ng so'l. Unda kiyimni opirib mushtaqcha qilishning o'zini buni deymiz iltihob deymiz. Ya'ni yo'gandi deymiz, yo'gan bo'lib yesgan mushtaqcha qiladi deydi. Dedi Zuhri, dedi Ummahani, mana yo'gan idi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kiyim bilan yo'gib namoz o'qibdi ekan. Muxolifatchilik qarib qarshi qilibdi ekan payg'ambar sallam o'ziniki shu kiyimning ikki tarafini o'ttirsa o'zining ikki murisiga. Mana ma tarafnikini ma o'ng'a, ma o'ng tarafga so'lga muriga mushtaqcha qarma qarshi qilib mushtaqcha kiyibdi ekan. Ya'ni yo'gilibdi ekan deb mushtaqcha degandi. Shu iltihobning ma'nosi tavashshu. Tavashshu degani nima? Mushu deb Imom Zuhriy bu yerda nima qiladi? Ibn Shahab va tafsirchi qiladi endi. Deydi endi. 353 hadis. Dedi İmam Buxoriy hadis bayon qildi bizga Ubaydulloh ibn Musa. Dedi Ubaydulloh hadis bayon qildi bizlarga Hisham ibn Urva bu kishi bo'lsa o'zining otasidan, otasi bo'lsa Imron ibn Abi Salimidan. Shunda debki jazman payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam namoz o'qidi bir kiyimda ki jazman mana qarma qarshi qilgan idi bu payg'ambar sallam shu kiyimning ikki tarafini. Ikki tarafi birisiga nima muxolif. O'ngni o'ng qilmay, o'ngni ma tarafga va so'lni ma tarafga, o'ngni shu so'l tarafga mushtaq uchun namozchi o'qigandi deydi endi. Dedi İmam Buxoriy hadis bayon qildi bizga Muhammad Musanna dedi Muhammad hadis bayon qildi bizga Yahyo dedi Yahyo hadis bayon qildi bizga Hisham dedi Hisham hadis bayon qilib berdi manga mening otam. Otam bo'lsa Umar ibn Abi Salimidan. Shuni deb bizma bu Umar köyde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı okudu bir kiyimde Ummu Selime'ninki uyda. Va jazman tashlagan edi Peygamber sallam shu kiyimning ikki tarafini o'zining ikki murisiga. Ikki murisiga tashlab, mushta nima qilibdi, namozchi o'qibdi. Endi bu ma kiyimniki kiyish va shakli va bog'lash shakliniki o'zini, ya'ni o'ziga o'rnish shaklining o'zi shu chog'ning o'zidagi Peygamber sallamniki ash davrining o'zidagi kiyayotgan kiyimi qartachu deyilgan. Hozircho nayt oson bizniki hozir nayt kim taraqqiy qilib shunda sifatlashib, mana ayrim-ayrim bo'lib mushtaqchi bo'lib ketdi. Bu hozir bizga nisbatan bu ish yo'q. Ammo payg'ambar sallam bir odam qo'pib, men hozirgi davrning o'zida payg'ambar sallam mushtaq kiyib ekan deb kelsa, nima u? Payg'ambar sallam kiyib ekan deb kelsa, u chog'ni savob bo'ladi. Ammo bundaq kiyishning o'zi siz shundaq kiyin deganchu nima emas u, majburchu bu nima u? Sunnat, sunnati odat. Ya'ni o'ziniki payg'ambar sallamniki er bo'lish, shuningdek shu arab bo'lish, shuningdek 1000 yilniki 1400 yil oldida yashash e'tiborida qilingan bir turmush odati bor. Bu nima u? Shu odat qarta bo'lgan. Bu nima emas, mukallaf emas. Ammo uning boshqa sunnatli hudo deyotgan bu odatdan sirt bo'lgan bir nima Alloh taolo tarafdan berkitib din nomida din deb kelgan ishlar bor. Bu sunnat hudo uni ergishimiz nima bo'ladi? Vojibchu bo'ladi. Dedi İmam Buxoriy hadis bayon qildi bizga Ubayd ibn Ismoil dedi Ubayd hadis bayon qildi bizga Abu Usama bu kishi bo'lsa Hishamda, Hisham bo'lsa o'zining otasidan. Shunda deb jazma Umar ibn Abi Salama xabar berdi. Umar shu Hishamga xabar berdi. Dedi bu Umar ko'rdimi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiydi bir kiyimda yurganiga holatda shu kiyim bilan Ummu Salamaning uyida qo'ygan holatda shu kiyimning ikki tarafini o'zining ikki murisiga otiq, ya'ni ikki tarafiga mushtaq qo'yib, shu to'pisiga mushtaq nima qilib uni mana ikki murisiga qo'yib mushtaq namoz o'qiganini men nima qilgan ko'rdim deydi. Unda uniki namoz o'qigan vaqtda mushtaq shaklda u nima qilish kerak? qilib o'qishi kerak kiyimni deydi. Endi bizniki Uyg'urlarniki burungi ana urf odati to'n, chiman to'n deydi, yo'g'on er kishining kiyimyapti. Unidan mashinchilar kelib bizniki taraqqiy qilib, unidan nima qilgan, u saypunlar, u taraqqiy mushtaq kiyimchi nima bo'lgan. Endi bu Helsinki o'zi bizniki hozir payg'ambar mushtaq qilibdi deb bu gapni o'qisak, o'sha u biz mushtaq bizning urf odat buni da andaq qiling degan gap yo'q. Bizniki toza obdan chup bo'lgan. Agar ashtaq bo'lgan bo'lsa, shunday shaklda o'qisak, asos maqsad nimada? Öğret joylarniki o'zini bilinib va oshkor qilmas. Hozirgi bizni kiyayotgan kiyim Uyg'urlarniki nima u? Qat'iy ko'rinmaydi yani. Yaxshi. Hozir bu kiyimning shakli o'zgarib, mana bu kiyimning o'zi tolishib, bu kiyim kiydimmi? Kiydim. Ammo kiyganlikniki o'zini bu kiyim o'zining vazifasini ado qilolmayotganini ko'ryapmiz. Nima u? Hamma narsa men deb oshkor tutib turgan, mushu hozirgi yangi zamonniki madaniyati deb men mushu ishni qilayotganligini ko'ryapmiz. Bu kiyim kiyishlar kiymaslik o'ttirsiki, ya'ni payg'ambarimiz oriyatun nima u kasiyatun oriyatun degan bilan hech qanday farqi yo'q. Dedi İmam Buxari bizga İsmoil ibn Abi Uvays. Dedi o İsmoil, İsmoil bana Malik ibn Enes. Bu adam bo'lsa Abi Nazr. Dinki o Ömer ibn Ubaydullohniki mavlasi edi, azadgor. Shuna debki Abu Murra, Ummu Haniniki azadgor bo'lgan Abu Murra ki Abu Talibniki qizi bo'lgan Abu Ummu Haniniki mavlasi Abu Murra xabar berdi bu Abu Mulla, Abu Murra bu Ömerga, ya'ni Ömerniki mavlasiga Abi Nazr. Shuna debki bu Abu Murra anladı Ummu Hanitdin. Ki o Abu Talibning qizi bo'lgan Ummu Hanidin anlabdi. Deydi bu Ummu Hani. Badim ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kaşığı badim fethi, Mekke'nin fethi kanşidi. Şuna taptım ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem guslu kıvadı diken. Guslu kıvadı tuttum ben basan. Ve ki Fatıma radıyallahu ta'ala anha, ben Peygamber sallallahu kızı olan Fatıma yeppetipti. O Fatıma Peygamber sallallahu. Hem de jüyünlaydıysa o munçu yok uçağın üzerinde müştahfir yapı yakip şu kimini da tuz pürüp kaybetipti. Bu uçağın üzerinde o nime Fatıma tuz kaybetipti. Müştah alet geldi. Kirib deydi Ummu salam kıldım Peygamberimiz salam sallallahu aleyhi ve sellem salam kılsam dedi Peygamber sallam men azi dedi. Hem de avazını oqqan gapda şu azi deb ishlatish shu. Kim bu aya degan vaqtimizda dedim men Ummu Hani Abi Talibning qizi. Endi bu gapni deyish nimishqa? Chunki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye ketib 10 yildan keyin kelgandan keyin balkim shu vaqtning o'zida 10 yil atrofi bo'lgan gap. Bo'lgandiki bu ovoz balkim unutilib qolgan yoki nima qolgan bo'lishi mumkin. Shu bu kim deyishi shu. Chunki Payg'ambar sallam bilan bu Ummu Hani nima navra. Abu Talibniki nimasi bo'lgan bo'ladi? Qizichu bo'lgan bo'ladi endi. Abu Talibniki Eli roziyallohu taolo ochisi. Degandiki dedi Payg'ambar sallam marhaban bu Ummu Hani. Voy Ummu Hani muborak bo'lsin, voy xush kelibsiz dedi. O vaqtda tügü dedi Peygamber o'zini g'usl qilishdan turdi Peygamber turib 8 rakat namoz o'qidi, yurgan holatda bir kiyim bilan. Mana salatu zuhadan iborat bo'lgan boshqa rivoyatda zuha vaqtida deydi, shu an salatu zuhadan iborat bo'lgan namozni o'zi 8 rakat o'qiymiz degan gapniki o'zi mana shu Ummu Hanidan chiqqan. Shu bilan Peygamber bu namozni o'qib qaytib edi, dedim men ya Rasululloh, men devadidon, mening o'g'limniki, mening opamning o'g'li. Mening opamning o'g'li kim o? Ali ibn Abi Talib. Achchiq kelib turayotgan gapda endi. Meniki ya inim Ali demay, mening opamning o'g'li deb, meniki ya'ni inim desa bo'lgan gap, Payg'ambar sallam ayat nihoyat muhimlik. Men qilatsam mening gapimni unutmaymi shu mening men ojiz turib deb achchiq kelib ma gapni deyotgan gap. Jazman meniki opamning o'g'li ya'ni Ali. Jazman bu o'ltirguchidir bir odamga jazman uni qutulish haqqini berdim. Saqlash haqqini. Acara ya'ni ajartu deydi endi. Nima u? Ajartu degan gapning o'zi men uni ajardim qil qutuldudim. Jara yajirun degan gap shu. Endi ajara yujiru deydi ya'ni u odamniki masalan kofir yo mushrik bo'lgan bo'lsa, islomiy davlatdagi puhrasi qanday bir puhra bo'lishi qat'iy nazar er bo'lamdi, ayol bo'lamdi. Yeni bir odamni o'ziga kepillik kirib, mana islom davlatining ishiga shu akralar haqqi bor. Bu nima deydi? Aman deydi. Men bu odamni men Bir adamni men o bir müşrikken yani özü iri ekan. Shu vaqt Mekkeni fəthi qilgan o'zi tövəndə keladi, pul Ubeyra deb. Shu vaqt o'zida bu iymon etqilmay, shu vaqt o'zida Badi urushida bu qatnashidi ekan. Qatnashib bu ayolniki eri. Shu vaqt o'zida musulmonni o'ltirib qildi ekan. Shu vaqt o'zida Eli raziyallohu taolo buni uqqan ekan endi, ashuna buni o'ltirman deb qochib yurib ashta qildi ekan. Ammo Ummu Hani o'zining eri bo'lgandiki, bu chaqniki o'zida buni men buni qutuldirib oldim. Men o'zimning himoyasini ostiga oldim desa, unma bir o'ltirma buni deb mangdi ekan. Degandiki, shuni bu ayol meni mushtaq qiladi ya Rasululloh deb Ali raziyallohu taoloni mushtaq shikoyat qildi. Shikoyat qilgan deydi payg'ambar qad ajarna men ajarti ya Ummu Hani. Jazman bizmi meni saqlash haqqini berdik. Anda bir kishiki sen saqlading, saqlash haqqini berding sen ya Ummu Hani. Sen kimni muhofazat qilib men o'zimning himoyasiga oldimsa, biz uchun shuni qildik. Köməndigan hani bir ayol ashtaq desa payg'ambar seniki qilgani bizi bilan o'xshash, yani islomiy davlatniki nemisi amri bilan o'xshash bo'ladi deb mana shu huquqni berayotgan ko'manma ayolni. Degandiki dedi Ummu Hani va zalika duhan. Bu voqeaning o'zi shu vaqt o'zi chash vaqti bo'lgan voqeati deb mushtaq nima qildi dedi deydi endi. Endi bu rivoyatning o'zida boshqa muhaddis olimlarniki rivoyatida har xil yani rivayet qilgan. Yani demek mushu vaqtning o'zida bo'lgan vaqtning o'zida Xolid Valid roziyallohu taolo bilan urushib ishta qilgan o'zida buniki erimi shu vaqt o'zida o'ltirib shu urush qatnashib andan keyin Makkani fath qilgan o'zida buni o'ltiramiz deb ishta tutib akelimiz deb vaqt o'zida Alloh taolo payg'ambar shu an mana bir soat ayada haramniki hurmatini nemki bir soat halol qilindi undan keyin mangu harom bo'ldi degan gapni o'zi shu. Shu vaqt o'zida Ali roziyallohu taolo ashni qilaman deb bilgandan keyin ham tuqqan bo'lamdi. Tuqqan bo'lganligi uchun opirib mushtaq qilamdi ekan deb mana o'zining ochisining eriniki o'zini mushtaq o'ltirmayman din nomi din mushtaq xato ish qildi deb ishtaq qilayotgan gap. Shu gapni deydi. Boshqa odam bo'lsa nima bo'ladi? Voy ochani eri ekan, undaq qilsam bo'lmaydi deb bundaq qiladi. Bular endi savob bo'lgandan keyin mana nima dushman dushman diniy tarafdan harbiy. Dedi İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. İspanya bizga Abdullah ibn Yusuf dedi Abdullah. Xabar verdi bizga Malik, Malik olsa İbn Şahab'dan, İbn Şahab olsa Said ibn Musayyab'dan. Bu kişi olsa Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anhu'dan. Shunda debki jazman bir so'ruvchi so'rdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den namaz o'qishdan bir kimdi? Ya bir kim namaz o'qish bo'lamdi, bo'lmamdi deb so'rdi. So'ragan vaqtda Peygamberimiz dedi: "Avvali kullikum savbani." Aya hemen uchun ish kiyim bormi? Debdi. Unda oniki ish kiyim bo'lsa yaxshi edi, ish kiyim bo'lmagandan keyin oyatga asosan mana o'rat joyini yepinglar degandan keyin bu bir kiyimni kiysan uchun ado bo'ladi. Ammo ish kiyim, uch kiyim bo'lsa nima yaxshi demakchi mana mazmunda shu chiqadi. Aya har biringiz ish kiyim bormi? Ya'ni namoz o'qigan vaqtda bir xil, yoki ish qilgan vaqtda o'zida mushta bir xil degan gap, yo bo'lmaydi ish qo'r kim batdi bu bolam tarafidan keldiganga deb, ya'ni sizniki hammaning degani ko'p sonlig'anga. Ko'p sonliq shu vaqt o'zida nima edi u? Namoratdi, kambag'aldi, ahli subba, undan boshqa muhojir, mana shu yerlikdan ham insonning ichida muhojirlar, nima? Insonning ichida boshqa kambag'allar bor. Ammo bayning o'zi shu vaqt o'zida nima edi? Ozdi. Bu yerda kullukumniki o'zi bu yerda hammasi emas, ya'ni ko'p degan nima bo'ladi? Ma'nisi bo'ladi endi. Onda oradaki bir kim namaz okusun ekan bo'ladi deb Peygamber sallallohu dedi dedi. 5. Bab. Qachoniki namoz o'qisa bir odam bir kim namoz o'qisa qilsin u odam o'ziniki gardini qilsin. Atiqay, ya'ni at deydimi mura. Muriga qilsin u kiyimni. Shu vaqtning o'zi kelgan kiyim shundoqdi. Yo'g'on yotgan deb unda mundaq otib mundaqchu hozir ihrom bag'isi akishda qildi ya, mana ashtaqchu qilsin deydi. Mushning bobi deydi. Endi bu kiyim to'g'riliq nima uchun bundaq jiq bab qo'ydi desa, mana hozir deganimizdek o'chan o'zida kiyimniki kiyish va u kiyimniki shu vaqtning o'zi turniki o'zi naviy turning o'zi har xildi. Har xil bo'lganiki shu kiyimniki shu vaqt kiyim kiyishniki e'tibordan mushtaqchu jiq babni qo'yib, yelismi shu to'g'ri, bu to'g'ri jiq keldi. Bo'lmasa shu yo'q ekamiz mana kaysi desa bo'lgan gap shakl jiq mesela shu joning o'zida. Dedi İmam Bukhari hadis payg'ambarimizga Abu Asim, bu kishi bo'lsa Malikni, Malik bo'lsa Abu Zinatni, bu kishi Abdurrahman Arajdan, bu kishi bo'lsa Abu Hurayradan. Dedi Abu Hurayra, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz okumaydı sanan bir ona bir kiyimdeki emas bu kiyimniki o'zi o'ziniki gadinniki ikki mürüsünün üstüde hiç qandaq bir şey içi yo'q. Şu kiyimden o'ziniki kim kiyibdi ama o kiyimning o'zi ama ikki mürüsüde hiç qanday bir narsa yo'q ya mürüsü atib qo'ymabdi ya chigib qo'ymabdi. Bunda bir holatda kimchi namozchi o'qimasin deb payg'ambar alayhissalom mundaq nima qildi? To'sdi. Bu yerda o'qimaydi deganning o'zi xabar bo'lgan bilan labziniki o'zida bu ma'nida nima? Insho, nahiy. Mesela o'qimasin degan nima u? Gap. Gap bo'ladi deydi. Dedi İmam Buxoriy hadis payg'ambarimizga Abu Nuaym, dedi Abu Nuaym hadis payg'ambarimizga Shayban, Shayban bo'lgan bo'lsa Yahya ibn Abi Kasir'din. Bu adam bolsa İkrime'din, dedi İkrime anladım ben bu hadisini. Yoki berdim ben, so'raydim ben bu vakani. Deb andaki dedi bu İkrime. Anladım ben Ebu Hureyre deydi. Guvalı karime şuniki cezme ben anladım ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'di deydi. Bir adamiki namaz okumakçı olsa o adam bir kim namaz okumakçı olsa pes karma karşı kısun o adam şu kiminin iki tarafını. İki tarafını oturdu kerip anı ma tarafga ma tarafını a tarafga kirib mürüsü resmi çin qilib müştaq qilsin. Müştaq vaqti öğret joyini qilmaydi, oshkorchu qilmaydi deb men payg'ambar müştaqchu dedi. Babun izakane savbu dayiqan. Endi yo'g'on kim bo'lsa, yotgandek ashta kim kelgan bo'lsa, işte odatning o'zi u ashta qiladi, u tugadi. Endi bu bobda qachoniki bo'lgan bo'lsa, yiliq kiyim, namoz o'qimoqchi bo'lgan odamniki kiyimi tor bo'lsa qanday qiladi? Tor bo'lsa yaxshi bo'ladi, sal torroq bo'lsa. Dedi İmam Buxoriy, hadis payg'ambar menga Yahya ibn Salih, dedi u Yahya, hadis payg'ambarimizga Fulayh ibn Sulaymon. Bu kishi Said ibn Harisdan, dedi u Said. Sorduk biz Cabir ibn Abdullah'dan bu namaz o'qishdan bir kiyimde. Bir kiyim namaz o'qisak bo'lamdi, bo'lmamdi deb sorduk. So'rgandan keyin dedi bu Cabir, chiqqan edim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilan o'ziniki ba'zi safarlarda safar qilib Peygamberimiz bilan qilgandim, chiqqandim. Shu bilan keldim men deydi, ketsi o'zim meniki ba'zi ishim uchun Peygamberimizga kipdan Peygamberimiz qilishgan kechsi kelib qolibdi. Degandiki tapdim ben Peygamber namaz o'qadi ekan. Yani safardim ham naf namozimi, ham tahajjud namozimi ham shuni o'qitibdi. Valolki mening ustimda bir kiyim bor. Mushtaqchu tapdim. Shu bir kiyim qilib uni men yo'ginib olgan edim. Shu kiyim bilan men shu o'zimchu iste'mol qilib, yani yo'ginib mushtaqchu qilib olgan edim. Va namoz o'qiganda Peygamber beqinda. Peygamber o'qigan, men o'qidim deydi, tahorat olgandan keyin. O vaqtdaki yenimidi Peygamber dedi, Mesura ya Cabirun. Nimo keçidi muştaq keliş ya Cabir. Hem sara yasa degan keçidi keliş degan gap. Bu yerda sura degan shuniki ism bo'ladi. Unda olgandan keyin ma keçidi nimundaq bu kelmaydigan bir vaqt ekan, shu nima kelib qoldi debdi. Deb degandiki Peygamber mening hojatimni dedim. Mana bunda ishim bo'lib qoldi jiddiy deb shuni kelib qoldi desam, shundan ol vaqtdaki men tugib edim. Dedi. Men muhojat uchun keldim, mana deb shu gapni deb ashtaq qilib bo'lgandan keyin dedi Peygamber. Ma nima bir yo'ginib olishga men ko'rdim. Nima bunday yo'ginib olasan degandiki dedim men bo'lgan dedi kim? Ya'ni tor idi. Kim mushtaq tor idi. Men mushtaqchu shu mushtaqchu o'qidim dedim. Desam dedi Peygamber, pes agar bo'lsa u kim vasi bo'lsa, kangri bo'lsa, o'sha o'zida bu kiyim bilan nima qilinglar? Yotgandek yo'gininglar. Va agar u kim bo'lsa tar o'pti. Ya'ni kangri bo'lmay, o'sha qanday o'pti? Tar. Bo'pti, o'sha o'zida bu kiyimni o'zini ishton qilinglar. Ishton qilib qanaqa qilsak tar bo'lgandan keyin hamma yo'ginasi bo'lmaydi, taroq ekan. O'sha ishton qilib shu o'ratjani yapadigan gap endi. O'ratjani nima? Kishiniki kindigining tahti bilan kindigidan boshlab tizning tahtigacha bo'ladi. Meni mujtavoni mashani yeptilar izar ishton shaklda mundaq kiyib olsanglar, men namoz o'qisam bo'ladi dedi. Chunki ma kishiniki ma kindining usti o'rat emas. Unda o'g'ani kim yo'qib qolgan bo'lsa, mana u ashaga yetadigan tavuq qolgan yeptilar, qolgan ya uch bo'lsin namoz o'qisang bo'ldi. Ammo u uch bo'lsa namoz bo'ladi. Lekin sünnetni terk etkenlik olurdu. Hem bu Cabir'in başka kiyimi yokken, o çağda emmimiz bilimiz yani. Unda oğaniki müştak öğreteceğini okup, yepip namaz okusa başka uç kasım çoğu. Bunu da öğreteceği olmagan dikin. Dedi İmam Bukhari, İsmail Musaddet, dedi Musaddet. İsmail Yahya Sufyan'dan rivayet kıl, dedi Sufyan. İsmail bana Ebu Hazım. Bu adam bolsa Səhl'den. Dedi Səhl, birdi bir neçə adamlar menen namaz okuydular. Ular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen namaz okuydu. Yüzündeki iştalların çıkken halatda yüzündeki gərdənlərə. Kişi vallahi oxşar. Kişi vallahi şu vaxtında namaz kim kelgan vaqtida apırıp latını akırıp gərdən çigib mındaq qılıb qoydu ekan. Hazırgıdək Allah tikilgandan yo'q. Va deydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayollarga nima deydi? Kötəməlisinin beşini hətta ki Rus olsun er kişilər olturish jihatda. Er kishining o'zi rasmiy o'ltirib bo'lganda anadagi beshini ko'ring, beshini ko'taringlar deydi. Nimishqa? Chunki ular ishdan kelib gardan bilan chiqqandan keyin saydi vaqti o'zida echilib qolishi mumkin arqa tarafdan. Shu bu yani shu ayollar ko'rmasin deb ayol erning o'zi rasmiy ko'rib bo'lgan vaqtni o'zida o'ltirib o'ltirib bo'lgan vaqtning o'zida andan keyin beshini ko'taringlar deb mushtaq nima qildi? Ayollarga buyurdi. Deb mushtaqchu nima qildi deydi. Ya'ni men mushundaq ta kim yüzü ta yani o hamma yani yapay kengrisi yo'q. Unda bo'lgandan keyin a kelgusi odam mushtaq qilsin, ammo jamoat bilan namoz o'qigan vaqtimizda qolgan kishilar bo'libmi ayollarning o'zi u uniga rioya qilsin, u mushtaq kiyib deb qarab undaq nima qilmay, u chog'imizda har ikkilisining ustiga bir nima tushadi, vazifa tushadi. Mana ala yuziniki nimasi qildigan gap, yuzi gardiniga mesela chigib munda o'qiydigan gap, töpsimida oshkor turgan, unda namoz o'qilmadi bo'lgandan keyin endi oxirida namoz o'qigan ayollar bo'lgan bo'lsa ko'zi yumsin. Ya'ni ular o'ltirib bo'lgan vaqtda beshini ko'tarsin deydi. Babu salati fil jubbati şamiyeti. Bu namoz o'qishning babudur. Şamga mansub bo'lgan juguda. Bu bo'lamdi, bo'lmamdi. Bu yerda namoz o'qishniki babudur. Şamga mansub bo'lgan. Şam degani nima? Hozirgi Şam shu Suriya, Iroq, shu Ordun, Falastin, Livan hammasi Şam deb ataldi o'chan o'zida. Unda davlat yo'q. O'chan hozir parchalayotgan, parcha-parcha qilyapti. Bu yerda Payg'ambar alayhissalatu vassalamniki zamoniniki o'zida taxi Şam fath qilingan kufr, ya'ni Rum imperatorligini qo'lida edi. Mana shu Şamga mansub bo'lgan juguda namoz o'qish bo'lamdi, bo'lmadi degani, ya'ni kofirlar ishlab chiqargan, kofirlar tikkan kimniki o'zida yoki kiyibdi, kelgandan keyin ular urushda nima qilibdi, o'lja epdi. O'lja olgan bo'lsa, men shu kimda yo kofir tarafdan mushtaq ishlanib, yasalib, mushtaq tikilib kiyibdi. Kelgan bo'lsa shu kim namoz o'qisak bo'lamdi, bo'lmamdi. Mushuni ustiga nima bab. Va dedi İmam Hasan Basri bir minch kiyimlardiki to'qiydi bu kiyimni majusiy. Majusiy kim? İranlı. Taxi o'chan o'zida Iroqniki yerimini, Iroqni besib taxi imperator deb to'g'a vaqt. Shu majusiy to'qan yoki Hasan degan bo'lgandiki o'chan o yiliqi İranning o'zi fath qilindi deb Sasaniylar sulasi yo'q vaqt. Shu chani majusiy qilib qolibdi ekan. Ya'ni o'zining qildi. Shu chani majusiy bo'lgan mushu ateş diniga e'tiqod qilgan majusiy to'qan kimga kelgan vaqtda Hasan Basri rahmatullohi shuna dediki, lam yara biha ba'san. Men ko'midi Hasan Basri bundaq majusiy to'qan kimning o'zi hech qanday chataq ko'midi. Ya'ni majusiy odamning o'zi shu kimning o'zini jipini to'qib, kiyimini tikib taqqan bo'lsa, bunida namoz o'qisam bu pokiz deb mushtaqchu dedi deydi. Bo'lmasa majusiy nima? Kofir. Kofir bo'lgandan keyin har xil paskin narsa ishlatishi mumkin. U degani paskina, u pokizni u bilmaydi. Shundoq bo'lsa-mu, men odamgarchilik bo'lish e'tiboridan paskin narsani u nima qildi? Saqlandi. Bu e'tibordan uni unchalar tekshirib bo'lmaydi demay namoz o'qisanglar, bu nima u? Durust demakchi. Va dedi Ma'mar, ko'rdim men İmom Zuhriy rahmatullohi alayhi. Keydi İmom Zuhriy Yamanniki kiyimlardan, anda bir kiyimniki bo'yalgan edi, u kiyimni suydik bilan. Suydik bilan bo'yalgan bir kiyim var ekan, Yaman tarafdan ishlanib keladigan, shuni kim namoz o'qibdi. Endi bu yerda bu nima bunday o'qiydi? Chunki o'chan o'zidan Bu kiyimning o'zini yo bir hayvonniki yo bir narsa kerakniki suydigini mesela aralashtirib shundoq suydiginiki o'zida andiki to'qib uni quritib opirib to'qib mesela kiyim qildigan shaydi. Buni o'zi bildigan shaydi. Endi bu yerda İmom Zuhriy nima uchun buni kiydi desa, bu yerda endi suydik bilan bo'yalgan deginniki o'zi endi qaragan chog'da suydik har xil bo'ldi ya, shu kiyimniki oq qilmay boshqa bir rangni qilish uchun. Bu yerda nima uchun bundoq qilsa, chunki ma suydikning o'zidan yuqori deyilgandek, suydikniki o'zi kelgan vaqtda ikki xil mazhab bor. Birisi umumyüzlük suydikning hammasi pasqala. Masalan, Hanifi mazhabniki deb. Ya'ni ba'zi ulamolarning ko'z qarashicha go'shti yeyiladigan hayvonlarniki suydi pokiz deydigan. Mana İmom Buxoriy shuni asos qildirdik. Ana ya'ni Payg'ambar ya'ni to'gining go'shti tavalininglar suyini suydigan ichinglar degan hadisga asosan bu pokiz deb qaraydi. Balkim İmom Zuhriy rahmatullohi alayh bu e'tiqodda bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmaydi. İmom Buxoriy, İmom Zuhriy rahmatullohi alayh bu suydikda bo'yalgan kiyimniki o'zini kiydi degani, ya'ni uni elib yub bo'lgandan keyin kiydi degandagi buni uchun bordi. Agar uni paskan deb e'tiqod qilgan bo'lsa, biz nima deymiz? Biz suydik to'qilgan aniq endi. Unda keyin bu elib bu odamning o'zi uniki yub, andiki kiydi İmom Zuhriy deymiz endi. Va namoz o'qigan dedi, mana Ali roziyallohu taoloning bir kiyimdiki mahsur emas. Mahsur olmagan, ya'ni xom shonninki o'zida tikilgan mush kiyimda nima qilgan, namoz o'qigan. Ya'ni kim degan biz hozirgi nima, ya'ni shoh deydigan narsa bor-ku, mana shu paxtani olib biribla ana uzun qilib shu nima qilgan. Buni olib biribla andikin kiyim tikilgan, ya'ni nimaga olib birib to'qimishiga olib biribla beradigan gap, o'sha shon qilib, xom shon bundoq qilib andikin buni olib birib ashtaq tikilgan ish bo'lyapti. Yine bir zaman sipiti qildi deydi, kichik vaqtimiz ham, men shuni o'qiman. Sipiti qildi deydi, bu yerga olib birib bir odamni qilishdan uni olib birib bir hafta ketamdiki, bu yer suvga olib birib uni ezib, ayiliq, qattiq qattiq narsani o'zini chiqarib, yumshatib silliq qiladi ekan. Bu nima u? Qasr deydi, mahsur deydi. Mana mahsur bo'lmagan, teqa ani pokizlab, chaqab, ezib, urib undaq qilmagan, shangni olib biribla, ashtaq tikilgan kiyimni namoz uchun o'qigan. Bu nima degan gap? Ya'ni u paxtaniki o'zi balkim yoki jo'nniki o'zi yo paxtaning o'zi deydi, ashadan balkim hayvonning suydigi bir narsa yeb qolgan bo'lishi mumkin. Undaq qilmaylar, ani juqqa jup bo'lsa, masalan, sifti qolgan bo'lsa, o'chani jup uni tarab urib ashtaqaniki o'chani pastga narsa ketib o'chadi, chataq yo'q. Endi mana uchun undaq qilmagan bo'lishi mumkin. Mumkin. Shunga mushundaq bo'lsin, Ali roziyallohu taolo nima qilgan, namoz uchun o'qigan shunda deydi. Ya'ni demak bu salaflarniki, bu bu sahobaniki odat ashtaq. Bari masalalarning o'zi nihoyat oddiy. Ammo halol, harom masalasi kelgan vaqtning o'zida shuningdek shirk, kufr masalasi kelgan vaqtda o'zida ajoyib ching, jinini berdi endi. Biz shu hozir ahkam masalasida nihoyat ching tutib oldik deb ushshaq masalani ching tutib o'zimizniki e'tiqodiy va halol haromdan gunoh gunoh emas degan masalaning o'zida oddiy qarayapmiz. Bu hozir nima bo'lib ketdi bular hozir, ya'ni jamiyat burun qaraganda hozir aston usib ketdi. Shu olimlarning gapi var, salaflarningki zamonidan halol jiqdi deydi. Hozirgi davrimizda harom jiq deydi. Chunki ular bak nima emas, bu tarafda chin emas ya'ni. Ya'ni bu nima u oddiy bir masala deb, bunda yuzaki qarash kerak deb, ammo chin turgan yerda ajoyib chin turdi, ya'ni jonni beradigan, hamma narsani beradigan odamlar bu. Dedi İmam Buxoriy İspaniya qızı Yahya dedi o Yahya İspaniya qızı Abu Muaviye bu kişi olsa Amaş'ın Amaş olsa Müslim'dir, Müslim olsa Mesruh'tan, Mesruh olsa Muğiratu Şube'den. Dedi Muğiratu Şube. Bir ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen birlikte idim bir seferde. Şuna Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi. Ya Muğire tutkun sen idavını. Kaçın eke depti kuta. Şu an dep onu tuttum. Pes mangdi Peygamber aleyhisselam hatta ki yuşurun boldu Peygamber aleyhisselam mendin. Mendin yuşurun dedi. Jirof yakat şunu üzün ki hacetini nima qildi, ada qildi. Valuki Peygamber aleyhisselam'daki üstüde nimadur? Cübbeti Şami vardır. Hem de o qarğan üzerinde bir seferin bəlsiydi, qavaqın üzerinde bu Təbuk uruşu da oxşaydı. Çünki axırı dövrün üzerinde bolğan uruş bu. Şamğa mənsup bolğan bir cügü var ki. Ton deydi mesela hazırki. Yani مۇشۇ رۇملار كەلگەن. يەنى ھازىرقى مۇشۇ رۇم، ئىتالىيەلىكلەر، يۇنانلىق كەلگەن، مۇشۇ كىيىمنى كىيىپتىكەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام. ئۈستىدە مۇشۇ ۋاتتى. شۇنىڭ بىلەن باردى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تاشۇكى ھەم تەرىتى يا ئىداۋىنى ئال، قاچىنى تەرىتى ئالغان قاچا سۇ ئال دېگەن گەپكەن ئەنە. شۇنىڭ بىلەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام كەلدى، كەلگەن تەرىتى ئالىمەن دېدى دە، تەرىتى ئالغاندىن كېيىن سوقۇش بەرگەن بولدى. شۇنىڭ بىلەن باردى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تاشۇكى چىقارغان ئۆزىنىڭكى يېڭىنى، مانا ئاشۇ جۇگۇنىڭكى نېمىسى قولىنى ئۆز جۇگۇنىڭكى يېڭىدىن. ئا يەڭ ئەمدى چىقىرىمەن دەپ ئاشتاق مۇشتاق قىلمىدى، پەس تار كەلدى بۇ يەڭنىڭ ئۆزى دەيدۇ. پاتمىدى دە ئەمدى مۇشتاق قىلغاندىن كېيىن بولمايدۇ يەنى. شۇنىڭ بىلەن چىقاردى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئۆزىنىڭ قولىنى بۇ جۇگۇنىڭ تەختىدىن. مەن سېۋىتىپ تاكىتىدىن مۇنداق يېپىنچاقلاپ مۇشتاق قىپتۇ. پەس قۇش بەردى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا، سۇ قۇش بەردى، شۇنىڭ بىلەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام تەرەت ئالدى، ئۆزىنىڭكى ناماز ئۈچۈن ئالغان تارىتىنى ئالدى. ۋە مەسىھ قىلدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئۆزىنىڭ ئىككى ئۆتۈككە، ئاندىن كېيىن نېمە قىلدى؟ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ناماز ئوقۇغانتى دەيدى ئەمدى. ئەمدى ئاندا بولغاندىن كېيىن، ئەمدى ئاندا بولغاندىن كېيىن، يەنى كۇپۇر دىيارىنىڭكى ئۆزىدە كاپىرلار ياساپ قالغان، تىكىپ قالغان كىم بولغان بولسا، ئۇنى مۇشۇنداق ئىسلامىي دۆلەتنىڭكى يەرلىرىگە ئەكەلگەن بولسا، ئۇ نېمە ئۇ بىر زاھىر قاراپ ھۆكۈم قىلىمىزكى، پاكىز. مەن بۇنىڭدا نېمە ئوقۇساق بولىدۇ؟ نامازچى ئوقۇساق بولىۋېرىدۇ. ھازىر شۇنداققۇ ئەمدى. ۋاي خىتايدا ئەكەلگەن كىيىم شۇنداق كىيىپ كەلدى، چىرايلىق ئىكەن دەپ ئۇ كىيىمغۇ پاكىزمۇ پاسكىن ئېقىلغىمۇ كىرمەيدۇ ھازىر. ئۇ دېگەن خىتاي نېمىدە ياسايدۇ، قانداق قىلىدۇ، ئۇ ھالال ھارام پاسكىن بىلمەيدىغان خەلق ئەمدى. مەن ئاشۇنداق بولۇپ كەتكەن. ھازىر مانا ھازىر شۇ ئاشۇنداق ئادەت شۇ بار. يەنى دېمەك، مەن مۇشۇ كىيىم كىيگەن ۋاقىت ئۆزىدە مۇشۇنداق كەيسە نېمە بولىدۇ؟ دۇرۇس. چۈنكى زاھىر ھۆكۈم قىلىمىز. بۇ ئىنسان بولغاندىن كېيىن ئۇنچىۋالا سۈيدۈك پوخنى ئارىلاشتۇرۇپ ئۇنداقچۇ قىلمايدىغان ئىشچۇ بار. بۇ زاھىر قاراپ ھۆكۈم قىلغاندىن كېيىن شۇنىڭ بىلەن نېمە دەيمىز بۇنىڭدا؟ دۇرۇس مانا بولىدۇ شۇ دەيمىز. ۋە ئاخىر داۋانا ئەنىلھەمدۇلىللاھى راببىل ئالەمىن.